Gơmơi kiăng ruă ruê tơ ayŏng adơi gơmơi anai hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan. Ră anai tui kâo ƀuh, kâo ruê ih. Anai. Yua anŭn, yua ră anai lĕ ñu rŭng, ñu kiăng kơpĭ kơpĕk kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ yua mơ̆ng arăng ƀu pơmŭt ñu mơ̆ng tơpul. Mă prŏ ƀuh pum prŏ. Yua anŭn ră anai ñu ĕp mơneč mơai tăm ñu plư kơ ană ƀôn sang ƀơi kơ hội ñu mă. Ñu kiăng prai ayŏng adơi ta, amĭ ama plơi pla ayŏng adơi ta, ƀu čar ñu. Tui hơnai ñu yua đối tượng ih, ñu kơñăm Y Duen hăng Ama Čăm ih. Rai lăn ngol anŭn, Ama Čăm kơ. Pĭ păng prŏ anŭn kơnơ̆ng anai ñu hmâo ƀiă ôh mơnuih tŭ čar Mi lu anai yơh. Yua hơget ñu kơñăm dua čô anai lĕ. Anŭn kâo kiăng tơña ih Yuan ñu ĕp mơneč kiăng tlưh dua čô, kiăng ih thâo hiư̆m pă lĕ. Snăn lŏ hĭn kâo bơni jăk Ơi Adai lĕ čih čang ayŏng adơi amĭ ama, amĭ wa. Tơlơi tuh lĕ kâo ƀuh anŭn sĕ si Ama Čăm hrơi 28 mlan 6 anŭn čĕ či nao Washington DC kơ tơlơi hưn dah, tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Pơ Y Duen. Snăn mơh, Y Duen sĕ kơ pul ñu hlăm bli. Leh anŭn kaih. Ăt mă bruă pia ñu pia đấu tranh mơh. Tơlơi hưn dah, tơlơi kơnuk kơna Cộng sản ngă sat kơ anăk Đêga drei mơh. Anŭn drei ƀuh anŭn sĕ si drei hmư̆ hing nah ting bak. Anăk Đêga pia hŏ. Ƀiădah hlăm trang mạng xã hội ñu, ñu pia hrơi 11 mlan 10 thŭn 2022 mơ̆ng anŭn sĕ si arăng tŭ ư yơh, phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mŭt hlăm ñu pia Bảo an Liên Hợp Quốc. Lơ 11 wă? Lơ 11. Lơ 11. Lơ mơ̆ lĕ, lơ mơ̆ lĕ hrơi 11, hrơi 11. Mlan 10. Thŭn 22 anŭn. Snăn ƀiădah truh hrơi 21, 22 sĭt ngă. Ñu pia tổng thư ký. Antonio. Antonio. Antonio Guterres. Ñu nao trŭn tơ krah čar Việt Nam sĭt ngă. Ƀiădah ƀuh yơh hơdră kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam soh. Hlăm lŏm ta hơdră. Ƀiădah soh mơ̆n. Ñu soh mă krư̆ phung. Ñu pia ñu đấu tranh. Về đấu tranh ñu pia anŭn si, ñu pia anŭn sĕ si phi chính phủ anŭn. Leh anŭn ñu ƀao, ñu mă krư̆. Sĕ si Đoàn Thị Trang anŭn. Đoàn Thị Trang. Đoàn Thị Trang. Leh anŭn ñu mă krư̆ phung ñu pia anŭn bảo vệ tài nguyên môi trường, ñu lĕ anŭn phung anŭn trốn thuế, ƀiădah kơnuk kơna hlăm čar gŭm ñu ƀu tŭ ư ôh. Snăn ƀiădah arăng pia xem xét bruă ñu ngă anŭn ƀu tŭ ư ôh, tơlơi arăng xem ƀiă lŏ. Anŭn anai hĭn sĕ či ñu ƀuh. Lu mta ñu tơlơi ñu soh hlăm hơdră, ñu tơjuă anăk Đêga drei. Tui sĕ či ƀuh anŭn. Anŭn anai hĭn ñu nao hơdră anŭn ñu pia anŭn mă ƀôn sang drei. Phung kơnuk krư̆ mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ anai hĭn anŭn. Phung kơbiă leh anŭn. Ñu iâu đa ƀă xã, đa ƀă huyện yơh. Anŭn ñu brơi ký hră jing tố cáo Y Duen hăng Ama Čăm anai jing ñu pia anŭn nhân vật đang ñu pia đang chú ý. Điểm nóng ñu yơh. Ñu pia anŭn đang chú ý anai, ñu pia anŭn. Snăn kâo ƀuh anŭn tơlơi anŭn sĕ si ñu pia anŭn Yuan pia ñu jung, ñu pia anŭn anăk ƀôn sang Yuan, anăk ƀôn sang drei pơdjai kơ tơlơi hơdip anăk ƀôn sang drei. Snăn ƀôn sang drei anŭn kâo mrô pô, hiăp kơ ƀing ƀuôn pưng xã Êlam huyện Sông Hinh lĕ. Kâo tơña ñu, ih arăng iâu kơ ƀing ih ngă hră ƀiă tố cáo kơ Y Duen Ama Čăm anai. Ñu lĕ ka ƀuh ôh. Tơdah ñu iâu nao, ñu ngă ta dŏ kơ plă ñu lĕ. Nao mơ̆ ñu lĕ, ký mơ̆ ñu. Ký mơ̆. Sĭt ñu brơi ký, ký ñu lĕ. Anŭn kâo ƀuh anŭn, tui si tơlơi kâo pơmĭn anŭn msĕ si Bộ Ngoại giao phung Việt Nam msĕ si bà Lê Thị Thu Hằng. Ñu bác bỏ, ñu pia định kiến, kơnuk kơna ñu pia lŏn čar Việt Nam, čar tơk ñu dih. Ñu lĕ, hưn dah tơlơi ñu tơjuă hlăm tơlơi ñu pia nhân quyền, ñu ƀu bác bỏ. Snăn mơh kâo pơmĭn ñu kiện drei. Ñu brơi ƀôn sang ký hră, ñu tố cáo kiện drei. Msĕ si Y Duen hăng Ama Čăm mă tơlơi ñu anŭn mơh, nao tố cáo ñu tơ quốc tế mơh. Ñu pia anŭn, ñu dùng ƀôn sang drei, yua ƀôn sang sĕ či ñu pia, Yuan pia anŭn, ñu dùng, Yuan pia anŭn đòn bẩy. Sĭt đòn bẩy anŭn. Ƀu hmâo anŭn ñu ƀu dưi klơ̆ ôh. Ñu dưi bi rai ôh. Kơ tơdah lơ tơ anŭn ñu brơi mục sư Kim leh nao bi rai sang Aê Diê tơ krah čar Mi dih. Mơ̆ng thŭn 2016 truh kơ 2022, hrơi 8, mlan 8 anai. Mlan 8 dih anŭn, hrơi 8, mlan 8. Ñu David, ñu pia. Snăn anai hĭn ñu ƀu dưi ôh, anŭn ñu yua ƀôn sang drei. Ñu pia mưu kế, ñu anŭn. Anŭn drei ƀuh anŭn tui hlue kâo anŭn kâo ƀu huĭ ôh. Yua anŭn tơlơi ih lĕ anai ta ƀuh anŭn, anai. Chính thức ñu mă bruă anai lĕ ñu ƀu thâo dŏ djai kơ ñu pô. Anŭn ră anai ta pih pang bruă ñu ai ñu tơ kơ tơ ih ƀuh lĕ kâo thâo mơ̆. Anŭn quốc tế ñu ƀơ̆ng mơ̆ hă. Dah ñu brơi ƀing mơnuih čar rơngiao dih tố cáo. Leh dơ̆ng brơi ƀing mơnuih rơngiao ƀing dŭm mục sư. Anai ñu có thể ñu ƀơ̆ng ih. Anai ñu mă ƀing mơnuih dŏ sang krư̆ yơh. Ih thâo mơnuih anai ñu glăk yom sat. Laih dơ̆ng ñu kiă kriê, ƀu brơi ngă dih. Tơdah ƀing anŭn ƀu kĭ ôh lĕ. Laih dơ̆ng ñu mă krư̆ gơ̆, ƀuh gơ̆ ƀu kĭ yơh. Tơdah lĕ kĭ, ñu brơi prăk kah, ñu brơi prăk kơ 1 triệu, 2 triệu kơ kĭ yơh. Samơ̆ tơdah nao ƀơi kơnung quốc tế anŭn, či hmâo kĭ ôh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lĕ, tŏ mơ̆ng lơ 30, tŏ mơ̆ng dih, gih kơ dih anai. Arăng brơi thông tin báo chí ñu yua tŏ, ƀing báo chí tự do ñu không biên giới anŭn. Hồng Quang ih thâo. Ƀing anŭn pôl anŭn tăm yơh. Ruai ta ayŏng adơi ta ƀu thâo. Tui ñu dŏ gah, anŭn ñu kơ Thạch anŭn. Thạch anai ñu dŏ gah Dak Lak. Ñu tăm yơh, ñu trŭn hyu djăp anih. Tơm ñu iâu tui ñu lơ̆ng tăm anŭn. Tui Y Nguyen Kơnul anai. Tui lĕ dah anŭn Êwo. Ƀun Dap, Êwo anai. Êwo thâo lĕ tui čơkrư̆ lĕ ñu. Tơm ƀing dŏ pơrơngiao anŭn. Ƀing sang krư̆ chắc chắn lĕ ñu kĭ ih sang krư̆. Yua kơ lĕ. Ñu kĭ lĕ, dah ƀu kĭ lĕ ƀu tơbiă ñu anai. Sa lĕ ƀu jăm an ƀuh ñu kĭ yơh. Pơ ƀing dŏ pơrơngiao anai lĕ. Tui ƀing nhóm nao hội đồng ñu, ƀing tơpul ñu iâu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn tự do nhân quyền lĕ. Ñu brơi ñu iâu nhà báo, ñu iâu anŭn không biên giới anŭn. Tui Quang hăng Thạch dih. Nhà báo, ñu pia không biên giới. Đa chính phủ anŭn. Đa anŭn. Phi chính phủ ñu. Phi chính phủ ñu lĕ anŭn. Ñu trŭn mơ̆ng anih Tây Nguyên. Anih ƀơi arăng hmâo anŭn tin lĕ ñu trŭn yơh. Samơ̆ anŭn ta ƀuh tơlơi anai anŭn ñu thành công ôh. Tơdah ñu ngă kơ dih. Quốc tế ƀơ̆ng ôh ñu. Tui kơ ƀuh mơ̆ mơ̆ hă anai tơlơi ƀing kơ Yuan ñu pơkơdơ̆ng ñu hai lah. Tơlơi ruă ruê kiăng tŭ jum hăng ană ƀôn sang găn tơ pih kơ đảng cộng sản. Thậm chí trong nội bộ đảng ñu pô hă anai lĕ. Hmâo mơ̆. Ƀing ta ayăt tơ̆ng tơ ñu pô. Sĭ thông tin. Yua anŭn ñu kiăng ngă ană ƀôn sang ta ră anai lĕ, ñu brơi ană ƀôn sang ta kĭ tơm. Samơ̆ pih păng prăk. Tơlơi anai ta ƀuh lĕ. Quốc tế, ñu mă prăk ƀu djơ̆ thông tin một chiều, thông tin hai chiều. Yua thông tin hai chiều ih tui thông tin lĕ lơ̆m lơ 11 blan 10 tơm dih lĕ ñu tui mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ih. Truh lơ 20 blan, lơ 21 blan 10 mơ̆. Sơkai anŭn bộ trưởng anŭn Mỹ anŭn lĕ. Tổng thư ký Mỹ anŭn sơkai Antonio Guterres anŭn lĕ ñu trŭn pơ Hà Nội anŭn lĕ. Jing arăng gửi đơn brơi, dah brơi kơ kơnuk kơna Việt Nam. Việt Nam ka ƀu dưi mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ôh. Ƀu, yua thông tin hai chiều anŭn. Dah ñu lăng thông tin hai chiều ñu brơi mŭt yơh. Truh yua ta, ƀuh ñu sĕt ñu lăng ôh Việt Nam dŏ vi phạm bộ luật kơ nhân quyền tôn giáo. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu sĕt kơ ñu lĕ jing lĕ hàng thứ ba. Luật kơ luật ñu soh tơlơi phiăn, luật là luật ñu bán người, buôn bán người trẻ em, ñu yua. Ñu đang đứng hàng ba. Đứng hàng ba. Snăn mơ̆ ayŏng adơi, tui mơi, kơ anai anai sĕ si tơlơi bình luận kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mă mơneč čang pơtlưh anăk Đêga drei Y Duen hăng Ama Čăm anai. Tơdah ană Ama Čăm, dua ñu Y Duen ƀu mĭn ôh, ƀu dưi đấu tranh ôh, ƀu kơtang ôh pia anŭn, srăng thua. Thua tơ ñu. Thua. Ñu anŭn ñu mơ̆ lĕ, tui arăng Yuan pia anŭn ñu dŏ anŭn anai hĭn với địa vị ñu dŏ anai hĭn ñu dŏ ủy viên không thường trực. Ñu dưi dŏ tranh luận. Thâo lĕ kơ Yuan anai tranh luận, anăk tơlơi pơčah pơčah anai hrơi tơdah. Čang bruă. Lĕ anai dưi bỏ phiếu. Ñu ƀiă dah, či ngă Y Duen hăng Ama Čăm anai, mơ̆ kơ phung jơ̆ng kơngan ñu hlăm bruă prŏng anŭn. Tui hluai Y Duen kơ ƀu thâo ôh, riêng kơ Ama Čăm kơ thâo. Phun dô anŭn, srôn sra, mă bruă mbĭt hăng ñu. Anai brơi pơm kăn anai mă bruă mbĭt ñu. Chắc chắn tơlơi anai, tơdah drei mơ̆ kơtang mơ̆ mĭn ôh, chắc chắn drei thua ñu. Ƀiădah jih jang ih lĕ hai chiều anŭn, dua thông tin hai chiều. Thông tin hai chiều anŭn. Tơlơi anai drei ƀuh, drei ƀuh anŭn tơlơi ñu, drei či bắt buộc, ép buộc anăk ƀôn sang drei kĭ đôč. Ñu pia ñu dùng đòn bẩy, Yuan pia đòn bẩy anŭn. Anăk Đêga drei sĭ čang tơlơi ƀĕč hlâo ƀĕč mơnơ̆ng sĭ či mơ̆ kơđông, mơ̆ ana. Ana kơyâo anŭn sĭ či ƀu hmâo anŭn anăk ƀôn sang drei. Pơ ñu anŭn kăp kơtông, tŏ kơtông đôč ñu. Lĕ anŭn pô tâo dih mơsĕ si ƀu hmâo anŭn Y Duen tơ ñu mŭt čang klư̆ lĕ hlăm thong dih. Samơ̆ čih čang bruă anai anŭn ƀôn sang drei dŏ tơ lă tơ anăp mơta ñu sẵn sàng kĭ ah. Djŏ tŏ soh kĭ ah. Ƀiădah lơ hĭn mơi khuyên Yuan pia tơ ƀôn sang drei anŭn. Ih lơ ih kĭ leh. Ih wĭt kơ ƀôn sang ih čih hră lŏ. Ih pia Yuan pia anŭn thành khẩn khai báo mơ̆ ta anŭn, leh anŭn ih pia anŭn hợp tác. Leh anŭn ăn năn, mă tơlơi ih ngă, tơlơi soh ih ngă, ih hơtŭ ư hăng kơnuk kơna cộng sản kĭ. Brơi ih čih hră dua tơlơi bruă, kâo pô, tơmô kâo mă sơn. Hrơi anai mlan anai kâo nao tơ să, tơm pô anai, chức vụ pô anai. Ñu ép buộc kâo brơi kâo kĭ, jing glưh mă čăm tơ ñu Duen. Tơgŭ anai kâo tơlơi pap, leh kĭ anŭn, anai. Leh ĭt kơ mơi, mơi srăng ba bằng chứng vật chứng tơ tih. Anŭn anai hĭn đi Việt Nam tơ anŭn huĭ, ƀu ŏng tơlơi huĭ. Kâo dŏ Việt Nam ăt huĭ mơ̆n. Anai hĭn tơ mơ̆ leh, ñu pia tay trong tay ngoài. Drei mâo leh ƀing Việt Nam, drei mâo mơ̆, ƀơi Thái anei mâo mơ̆, ƀing đấu tranh Thái anei, ƀing đấu tranh Mi mâo mơ̆. Anăn čih čang, tơdah ñu ngă tơ ih čih nik tin. Mâo, msĕ si leh đài Hồng Quang hă. Srăng dôk ti anôk thành phố Hồ Chí Minh, mơdah ñu trŭn nao, mơdah ñu brei đại sứ quán tại thành phố Hồ Chí Minh trŭn nao. Ñu pia anăn nắm bắt thông tin, leh anăn čuă ih tơdah ngă sat. Klei anăn drei huĭ ôh, drei phải thẳng thắn. Tơdah drei huĭ anăn, jing klei djai đôč. Klei djai rơpô jing. Snăn mei čăm ĭt sat kơ čih čang yơh, wăt kơ phung dôk čar Mi, leh tơ čar Việt Nam msĕ mơh. Mei tơ anei mâo mơ̆ng dei mông ôh, klei pia đấu tranh. Wăt kâo ñu tố cáo mơh, si ngă ñu tố cáo kâo. Ñu mâo dua mta, ñu pia vi phạm trang mạng xã hội. Phạt prăk mơ̆ng 10 triệu truh 30. Leh anăn tơdah ñu pia vi phạm hành chính anăn. Tơdah anăn ngoài hành chính, ñu tui, ñu pia truy cứu, kơ kơ ñu tui hrei mă kâo. Kâo mâo huĭ ôh. Si mâo huĭ ôh. Tơdah drei kơdŭn drei djai mă drei nao djai, jăk drei nao. Jăk drei hĭn drei djai kơ lăn ala drei, mă djai kơ ñu pô, ñu pia ai mang. Snăn djŏ kâo anei, djŏ kâo tơ pia anăn kâo pi ang kâo ôh, ƀiădah drei kơblŭt leh, drei nao ƀăng tŭt yơh. Yua anăn kâo ƀuh kơnuk kơna anei ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu mluk, mluk kơđi yơh. Ih thâo mơ̆ mluk kơđi yơh. Ñu lĕ ta mnuih soh leh. Wăt Ama Čăm, wăt Y Tuyên anei, wăt Ama Čăm ñu yua truy nã ñu lĕ. Truy nã. Pơ Nguyễn, ta lĕ Nguyễn Công Chính, leh dơ̆ng, sơkai anăn Phạm Minh Chính anei. Ñu pơ Mi yua kơ ƀuh hĕ mnuih Ama Čăm, ƀôdah truy nã, či ƀôdah mă lĕ. Klei anăn, ƀlŏr ñu jing, ƀlŏr ñu jing. Klei anăn ñu pia anăn, Yuăn pia anăn đánh chọi dọa khỉ, čăm čan, ñu čăm brei ƀuôn sang ta huĭ đôč. Pơtô tơdih, tŏng ƀô̆ mta snei anăn. Ăt mơak mơ̆n. Anăn yơh. Anăn kĭn sŏng mơh. Tui ơi eng kơ tăm brei kâo lăng kơ trang Facebook, Rah Liên Hồng Phượng anăn. Truy nã gơ̆, ơi eng gơ̆, thâo bruă arăng ôh gơ̆, thâo truy nã gơ̆. Ƀôdah anăn truy nã gơ̆. Ñu ƀu mă gơ̆ lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơdah anăn ñu yua chính phủ Thái anăn brei mă gơ̆, sa čô mnuih soh anăn yơh. Soh toàn quốc ñu. Kơsor Y Pliê anei, ƀuôn Pưng sa êlam hiu sĭn ăt truy nã mơh. Truy nã mơh. Hă? Ih ƀuh yơh. Yua anăn mĕt wa, pĭt păng, ayŏng adei plei pla. Anăn tlei ƀlŏr tlei mdêč mdar. Ƀlŏr ñu pô, kơtŭ ñu pô, ƀâo ñu pô đôč. Yua anăn. Yua anăn ƀuh tlei pih păng kơ tlei hdĭp ñu lĕ, ƀuh mâo pô hlei tŭ ư, kăn ƀuh mâo pô hlei tui gưt tlei pơhiăp ñu mơh. Ră anei ană plei pla arăng quốc tế anei ñu hmư̆ hiăp ană plei pla, quốc tế lĕ anei ƀuh hmư̆ hiăp kơ tlei ñu ră ruai ôh, tui ta thâo. Yua anăn mông anei kâo bơni kơ pih păng ayŏng adei anei pih mông leh, kâo hơ̆k mơak ih khăp lăng, Dega News mthưr ayŏng adei kơ mơi anei, kiăng pih păng ană ƀuôn sang thâo ƀuh, thâo klă tlei hdĭp Yuăn. Tŏ mơni pơnăp mâo ƀing tơpul Yuăn trŭn. Mơi ƀu brei kăn brei mơh ƀing tơpul Jrai, đuaĭ hyu. Yua dah trŭn Jrai dơ̆ng Jrai lĕ, tañ thâo. Anăn mâo hmâo ƀing tơpul Yuăn đuaĭ hyu, pơala brei. Mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Ƀing ñu lĕ ƀu mă bruă kơ Yuăn ôh, ƀing ñu mă bruă kơ Liên Hợp Quốc, UNHCR. Anăn ƀing ñu đuaĭ hyu. Anăn mông anei kâo bơni pih păng, mông hlâo pơčih tơ ayŏng.